Nos ta sumamente contento di por a atrae un coach, cu ta un coach internacional y cu tambe a logra hiba siete atleta Olimpiada. E ta hopi conoci rond di mundo, su nomber ta Yen Alvarez y e ta un coach cu ta pasa su tempo ta duna campamento y entrena ekiponan di diferente pais. Nos a tuma contacto cu Yen luna pasa, anto el a duna nos e surprise cu e tin un siman cu e por a bin Aruba y nos a naturalmente a aprovecha e oportunidad aki nan pasobra nos a spera di por hañ'e por ta pa otro aña. So su agenda ta vol geboekt, pero nos a logra trece awo, nos a arrange pa e bini, anto nos a core yama tur nos clubnan di federacion pa nan trece nan miho atletanan di nivel. Dus nos a scoge un grupo cu ta di nivel 3, 4 bay ariba, pa asina nos por sigui avansa na nivel y cada club tambe bin cu un coach. Entonces esaki no ta solamente pa muchanan, pero tambe pa e coachnan. Como entrenador he tenido resultados en medallas olímpicas con varios atletas y he introducido muchos atletas al equipo nacional americano, juvenil y de adultos. Y también mis atletas han participado en Panamericanos. También he ayudado a muchos atletas de otros países como Colombia, Brasil, Portugal, Rumanía, México, no quiero quedarme con ningún país afuera, Puerto Rico, Cuba. He ayudado a atletas de muchas partes del mundo y muchas federaciones del mundo. Nos ta mira cu e federacion ta haciendo varios actividad na diferente manera, diferente angulo, pa percura pa e deporte wordo fortifica mas, pa e atletanan haya mas loke nos ta yama exposure, pa nan por expone nan mes na expertonan internacional y di forma ey nan ta siña cos nobo y esey ta bon pa Aruba, ta bon pa nan, ta bon pa e clubnan, ta bon pa e federacion y finalmente ta bon pa Comite Olimpico Arubano tambe. Di tur manera nos ta purba di eleva e nivel no solamente di gimnastanan, pero tambe di coachnan. Coach Alvarez aki nan tin disponibilidad tambe di sigui guia nos. Dus e ta papia di por ta nos ta hasi filmamento di nos atletanan, anto e por evalua. Awor aki nan cu social media y tur loke nos por hasi virtual, ta hasi'e hopi ja, hopi bon pa por tin un coach internacional cu ta guia bo, aunke cu no ta presente fisicamente.